En esa selva nadie salía igual. Algunos perdían la mente, otros algo más. A él lo encontraron solo, deshidratado, cubierto de lodo, sus ojos abiertos pero como si ya no viera. No hablaba, no dormía, solo repetía una frase: ya vi lo que me espera en el infierno. Una noche, otro del pelotón contó lo que él había dicho antes de perderse, que había visto su reflejo en el agua, pero no era él, era su cuerpo, muerto, flotando boca abajo, rodeado de humo y fuego, sonriendo. Decía que cada noche soñaba lo mismo, su escuadrón llamándolo, una silueta ardiendo entre los árboles y una voz, la suya, diciendo: ya no estás volviendo. Y no volvió, solo quedó su casco a la orilla del río.